Kali ini gue bakal unboxing casing Corsair 200R cuy. Dan ya, langsung aja. Ini penampakannya cuy. Dan ya, kita bakal buka ini. Somehow ini udah dirakit di sana. Cuman nggak apa-apa, gue bakal review ini cuy. Gimana sih, bagus atau enggak? Enggak terus ini yang lama. Ya, ini dia Corsair. Ini ada logo Corsairnya. Ini penampakannya cuy. Dan dia lumayan gede karena ini tipe mid tower. Dan di sini ada kayak ventilasi gitu cuy. Bisa masang kipas 2 ukuran 14 atau 12 nih, 12 kayaknya. Terus di samping sini ada panel biasa, terus di sini ada kipas, terus di sini bisa ventilasi lagi. Di sini ada power supply, power supply di bawah yang gue nggak punya juga. Di sini ada kipas juga. Di samping sini, dalam sini ada kipas juga sih.